Táid an seo é sráidbhaile glasníon an cíletála glasníon á glas sin Treoraí agus níon na leanaí. So Treoraí na leanaí is fá ann de chuid an talca é an níon. Táid ngádaí na los. Má écann tú trasna na ann sin, bhí tachan sin ar a baniam Carlingford House. Búlta leis bhí ceithre hacht dearcha, mar bhí dúlgas ar a baróiste ar a thuairt a bhuchtá na cheantar. Na daine a bhí ina gcónaí sin fuair ar 8 bingen in aig na seachtaine. Thógad ar isteach níocháin muintear a cheantar. Deirling an seo go raibh trá ar an abhainn an seo agus bhí dé sin ní an áite múlan an abhainn níon leis an talcan an seo. Agus bhí na héadaí á chrumú ar scacha timp na háite. Agus mar sin de bhí ainm Washerwoman's Hill ar an gnách an sin. For the wash day blues. Anis táid ar láthair Eaglais néamh mómhaí. Sé néamh mómhaí néamh patrún glasníon, agus bhunaigh sé manisteir an seo san 6 haois, agus tá Eaglais nó manisteir an seo ó hen sa sin 1500 bliain. Nuair a bhí met éireann ag tógáil na hificí nua tá acu in glasníon, am siach glór cnáfa agus deirtear gur sin an relic a bhí ag an manisteir a bhí an seo. Well, tá túr ar an Eaglais seo agus deirtear go bhfuil sé ann nó na man ísina, agus tá cuma ceapan hain Normanach ar, agus freisin tá sé annach chasú leis an túr ar Eaglais néamh Pádraic i lár Chathair Clia. Agus inis táid tar éis teachtaisteach den Eaglais, agus mar chluisí tú tá sé annachún agus siacantaiste an seo tá fum na carrach agus na tráchta fága inar níag. Tá scéal ann faoi fearr a damsigh corp nuair a bhí sé tochailt sa relic, ní raibh ceannar be ar a gorp, agus mar sin de ceaptar gur sin corp Robert Emmet. Ach tá scéal sin ag gá Eaglais eile i Mbaile Clia, ní fis go deo cabhail sé curtha. Táid in aice le Eaglais néamh Papan an seo i Seantribh, sin an tean trámh, agus de réir leabhar mór lecan bhí trámhan seo ar a bhain Almánaí agus ghlaachtar leis gur a bhíad sin na daine a bhí na gcónaí an seo. Bunaíodh néamh Papan Eaglais an seo sa 6 haois, agus bhí glór daoine ag teacht go dtí an láthair seo le ileúint a fháil, agus d'imigh siad amachchan sin ag scapa deas scéal. Ach an rud is even lomsa faoin sé pélín seo ná an altarpiece. Tá sé déanta de aimimid, ach tá cuid de tá sé cosú leis an ghrian ag éirí ar maidin.